بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Буьйсан Лайлатул-Къадр буьйса ламаз дан йиш йоцучу зудчо къаьстина муха ларъян еза ша, хӀун доӀанаш дича дика хир дара, олий хеттарш хуьлу. Къуръан деша йиш ца хилча, ламаз дан йиш ца хилча, уггара ша дича дика дерг хӀун дара аьлча, оцунна хьокъехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дийцина долу цхьацца азкарш, Дела хьехавеш деш долу доӀанаш дуьйцур ду вай. Уггар дика аьлча хӀун хир ду? Царах цхьаъ ду бух болуш деана хьадис ду Пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслим чохь. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قال», цхьаммо алахь: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير», аьлла. Иза доӀа цо дахь, «في يوم 100 مرة», дийнахь 100. ХӀун хир ду цунна? «كانت له عدل عشر رقاب». 10 лай мерша ваьккхина санна ял хир ма ю цунна. «وكتب له 100 حسنة». Дика, 100 дика дӀа а язур ма ду цунна. «ومحيت عنه 100 سيئة». 100 вон тӀера дӀа а доккхур ма ду цунна. «وكانت له حرزا من الشيطان». И цо аьлча, шайтӀанах ларвийр ма ву иза. «يومه ذلك حتى يمسي». Иза дийнахь цо и алахь, суьйренга валлалц АллахӀа лар а вийр ма ву иза шайтӀанах. «ولم يأت أحد بأفضل مما جاء». Цо динчул а сов даьккхина цхьаммо а дика Ӏамал йийр ма яц, «إلا رجل عمل أكثر منه», цхьа къонах воцург а, иза цул дукха аьлла воцург. Ахь ойла е, оккхал еза йолу, еза Ӏамал ю иза. Хьуна хуьлуш йолу ял. Лайлатул-Къадр буьйсанна аьлча муха хир ду иза? Лайлатул-Къадр, «ليلة القدر خير من ألف شهر» боху АллахӀа. Лайлатул-Къадр, иза буьйса еза ю хьуна, кхин йолу буьйсанашел а, оцу буьйсанна йина йолу Ӏамал еза ю хьуна, кхечу хенахь ахь йина йолу Ӏамал а, 1000 шарахь йина йолу Ӏамалал. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун аьлла? 83 шарахь йина йолу Ӏамал санна ю аьлла, Лайлатул-Къадр буьйсанна йина йолу Ӏамал. Оццул ял хир ю кхунна и доӀа дахь. Вукху хьадисангахь деана ду, Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أيعجز أحدكم», шух цхьаъ гӀорасиз ву теша, ца далуш ву техьа, «أن يكسب كل يوم 1000 حسنة», хӀора дийнахь 1000 дика ца далуш ву техьа шух цхьаъ боху. ТӀаккха цигахь цунна гондахь хойшина Ӏаш болчара асхьабаша элира боху: «كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة؟» ХӀай Делан элча, тхоьх цхьаммо хӀора дийнахь 1000 дика муха доккхур ду цо? Муха дика хир ду цунна иштта? ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «يسبح 100 تسبيحة». Дийнахь 100 субханаллахӀ эр ду цо. ХӀун хир ду цунна цо аьлча? «فيكتب له 1000 حسنة». Цунна 1000 дика дӀаязор ма ду. «أو يحط عنه 1000 خطيئة». Я цунна тӀера 1000 вон дӀадоккхур ма ду. Имам Муслимс далийна бух болуш хьадис ду иза. ТӀаккха вукху хьадисангахь вай хьахдира: «سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده» цо алахь, Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чохь хурман дитт тухур ма ду цунна аьлла. Вукху хьадисангахь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаммо алахь, «سبحان الله وبحمده» цо алахь. «سبحان الله وبحمده». Массо а вочунах АллахӀ цӀена ву-кх аса, со цунна хастам беш волуш бохург ду иза. ХӀун хир ду цунна? Цо дийнахь 100 алахь, «حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر». Цунна къинош тӀера дӀадохур ма ду, и къинош шаьш хиллехь а, хӀордан тӀе йолуш йолу чоп санна дукха. Цундела Лайлатул-Къадр буьйсанна ахь и Ӏамал шахь. МаьӀна вай даьккхича: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير», аьлла доӀа дарий вай? Цуьнан маьӀна хӀун ду? لا إله إلا الله, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш и АллахӀ бен ма вац. وحده لا شريك له, цхьаъ ву иза, цуьнца накъост вац. له الملك, элал цунна ду-кх, ша долу элал цунна ду-кх. وله الحمد, ша болу хастам цунна бу-кх. وهو على كل شيء قدير, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх иза, аьлла. Лекха волчу АллахӀа ша реза волуш Ӏамалш а йойтийла вайга, вай йина йолу Ӏамалш къобал а йойла, и Лайлатул-Къадр буьйсанга а довлийла вай, оцу буьйсанна йина йолу Ӏамалш АллахӀа даггара а йойтийла вай, вайга, и вайгара къобал йойла уьш, ялсамани чу а дуьгийла вай, жоьжахатех кӀелхьара а дохийла вай. والحمد لله رب العالمين.